Wangalizi watukufu wahe Tidjanet ikao nyi udunga umpango wahanyu ndeza shelewa tsidje pvamwedja ne Tidjanet, assalamu alaikum. Bari za husha rishelewa wo usiku wa leo unu, hahumnikani wo mpango kamal ada wahanyu, haupvirilia harumwa eze ntsanantsa za humdji wa Tsidje, ili rimhashirisheni, rimfanyiyeni udowo, djumwa eza shelewa wo usiku wa leo harumwa wo mdji wahanyu. Naam, bari za husha. Salama, alhamdulillah. Apvo ushelewa ndo? Alhamdulillah. Ye zila hali zao? Salama, salama. Naam, Papa Satish, ngasina wananyasi ikao udunga wo mpango unu ha munadi. Hamwando ne djwandza wabushiriye asubuhi ndjema, oliho rishelewa. Marhaba. Hawa ndjema, asubuhi ndjema. Unu mdjini, alhamdulillah, kawatsi mbabari ya djio. Ye hawa ngiyo ndjema, zirindro, zirao ndo. Subusho ndo zatru, walo hunu, wanono, abasilo mwade. Alhamdulillah, rabbil alamina, nyaka mbazi nihende. Mimi sami tsidjuwa mbazini hangu, meba. Enge ndo ujulizo wananyasi ikao ngo mbali na mbali. Walo pvondze walo hunu kaya, alhamdulillah, ngo mdjini. Aweshelewa ndo, wakaya, rishelewa na maingu mema, kapvatsi maingu mvua, kapvatsi miguguma, maze mvua za kovere semeni ya ba, alhamdulillah, leo djumwa, rishelewa ne djumwa, alhamdulillah. Haizo, kalima hindri nikao ngodjo lamba oliho leo usiku mtukufu wa djumwa. Likaye waswiya lirudi likaye dua hawombeya haswa wakaze wa humdji wa Tsidje ro walio hunu ndani ro walio pvondze. Ndo wombe ukaya Mwenyezi Mungu ya wahifadhwi ne mabaya walo halo pvondze. Inshallah. Ya wahifadhwi walo Farantsa, wahifadhwi ne Farantsa. Naam. Walo harumwa zintsi za Kiarabu, Mwenyezi Mungu ya wasilishe. Naam. Wendendo, wadjendo, wahundre isho waroshea. Sisi rilo hunu Komori, Mwenyezi Mungu yaripve ne mabaya yahe ntsi yahatru, Mwenyezi Mungu yarinike kheri yahe ntsi, yarisungulie djokana kheri ye ntsi, ikarisutsaha ridwe kando, iha undo la, sha be shi mtswambuze, ika mutru kana kheri ye ntsi, Mwenyezi Mungu yarisungulia, inshallah. Mimi, elino nawo ze habari za pvira hunu mdjini, au zipvira hunu mdjini, alhamdulillah. Kapvatsi ndrongoo ndjema mando mwelewano wa shabab. Naam. Nanu wana mdji. Naam. Ngaro nawo emaendeleo yaho wana mdji. Hama nde ze foyer zahatru zinu. Naam. Izo ngazifanyao ubongo ahibe ze hemaendeleo yahatru. Ne ze ada zahatru. So wana mdji ndo wa shereo. Ba ende daraja, riuwazi ndrongoo zatru pia nori développer mdji wahatru. Mashallah. Utazi kuombe, huangalia foyer inu ila mairie. Ze likoli. Alhamdulillah, rabbil alamina, zo pia, zo fikra zaho wana mdji. Naam. Wazitanziani. Asontsi pia, ka pvanu re shababi re mna mdji o hunu mdjini. Alhamdulillah, rabbil alamin. Ze zatru ngazendeleao, mdji hatru ngo développé hao. Mwenyezi Mungu ajaaliya pvaha asina sirikali hunu mdjini. Naam. Ikao sirikali iyo ngipvirilao mdji wahatru, hautowa fudjari ulo hunu mdjini, hautowa o shamfu ulo hunu mdjini, wahele bange, wafirao pia. Alhamdulillah, hunu mdjini, zinu ngo izo twabiya izo kazitsi. Ngapvo kao waelewa, ngapvo kao ngwadjwenda waelewe, sha ri hantsi pvanu, ezi juhudi zahatru, sisi wanu kori kantsi pvanu, kaya rilipvwa mshahara wa mapesa indrisha, hunu mdji tole wa mdji, nana ngarisahao weni toka ngwandzo. Au djitole, hama ndapvo radjitolea, adjari ngarile pvanu rihifadhwi mdji wahatru, ze ankiba zo mdji hatru, nanu wananyasi kao ngwaona, wana bêtise, bêtise, rihifadhwi zinu ngo izo, zilawe. Ehe, omdji hatru uke, hama nde midji mbali na mbali. Ngamfikiria ma, ambese, harare we walawa. Ukaya 24 heures sur 24 ngasi harumwa hazi. Ra masihu, ra mtsana. Ngaripviriao mdji unu, yalala, ngudjo suha, harumwa ze hazi rifanyao, sha kapvatsi undjia gari hunu mdjini. Naam. Harumwa ndrongoo za minuit, heya apvo kapvatsi gari zindjia hunu mdjini. Nande kalipvira mwe par international, riliziyao, lafwi, rione kaka djabali ya mbindru ya hatwari, kaka djabali ya mbanu ngo ikao yo ushamfu, ngeri mbula hapviri. Kama sha hunu mdjini ubuhoni, kapvatsi ndjiya gari. Izo mongoni mwa ze hazi ikao ngarizifanyao. Hale pvaka ushiyo kaya uwahundziwa, izo apvaha kazitsi. Mashallah. Alhamdulillah, ngarivirilao mdji, ze kote za hatru zo mdji, haina kote ndzima wo nge kala ntsito ni mapolisi, hata mpaka usha. Naam. Naam, assalamu alaikum. Alaikum salam. Bari za husha? Salama, alhamdulillah. Yapvo hushelewa mnono? Alhamdulillah. Yeze hali zaho zishelewa ndro? Shelewa ndro, alhamdulillah. Naam, mwanama Bena, ngasina wananyasi ikao wo udunga wo mpango unu, ro walio manga, ro walio hunu ndani. Holiho rishelewa ndro, ridjwandza wabushiriye maislamu, haswa ndo wa hunu mdjini, wabushiriye asubuhi ndjema. Riwabushiriya asubuhi ndjema, ngamwabushiriyo asubuhi ndjema, na unono wa hairi, na udjuliza ukaya usiku wa leo rishelewa na hitma ya mze wahatru Mbaba Djeri. Halafu izo nde ze ndrongoo zadjiri hunu mdjini, sha kapvadjadjiri ndrongoo za saya tsena raha karidjazidjuwa. Pvahe ya ye ada ya ukaye ka mndru adjuha wa asubuhi, mndru pvirila ze famiyi, yo wandzani, ye majirani, mndru hadjuha he namna ikao ndo washelewa. Ye hushindi husubusha wandru wao? Alhamdulillah. Sana hata ripvira harumwa ze famiyi, nge rikodja harumwa ze hitima. Ah, shukran. Shukran. Ye hawashelewa namnadje hunu mdjini leo? Shelewa ndro mana kapvatsi mvua, kapvatsi upepvo. Alhamdulillah. Rishindi riswali ya asubuhi, yo mongoni mwa ze ndrongoo muhimu harumwa ye dunia, kamba shindi yazifanya. Ngari prépare rende hazini, rende ndi rafanye mbe za hazi za kihunu Ngazidja. Naam. Mana hunu mndru tsodjo enda heni eri mndru adjuka handza yotsi hama Farantsa mna hauze ntsi zindru adjina mndru adjuka urambiwa yadunge réveil, sha hunu eni wakati mndru yadjuha mndru tsodjo hwenda mashioni. Ah, shukran. Kaya ngari mbushirioni heri ndjema, ndeze ndrongoo za handani, na usana hata Mnyezi Mungu yandjalieni mtsi décourager sha mrudi mwendjeze tsena, na ubushiria tsena wandru walo harumwa mpango unu, ikao wo usuivi wo mpango unu, uka tsiwabushiria ndrongoo ndjema ya khairi, ika Mngu. Ngazidja ya hatru na ye baba ya.